Dijo la mamá. Hola. Dijo la mamá. Hola, adiós. Dijo la mamá. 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 Diz mamá. Mamá. Não dizes mamá? Olá, olá. Margarida. Olá, olá. Olá, olá. Margarida. Olá, olá. Margarida. Diz olá, mamá. Olá. Olá, olá. Margarida. Olá. Olá, olá. Olá, olá. Olá. Não há olá para mim. Olá. Olá. Pronto.